Kamu kainai, pada bina angkoi nai, lorna bersama, kau yang tak kau sawai, kangarang abagai. Jatuh hamba. Chini tipra sarok thungi tongjangmani tripra hawo amo ketal ko ge amonor jotono saimano hage kwbangma satok pitok khlai chini tipra sarok ni je jaga rok tipra sarok je hukbar khlaijak rabar kaijak amtikhe tipra sarok kai tongmani amono kha jaga hnei jut jagaya jagani kagos kre hai irai hnei chini jaga thairok rabar rok tamphai klang thangjak mini hake teitebo gas pipeline karinani hinai gas pipeline kainani hinai chini tipra sarungni jaga rok jobordosti khlaiye police tiasar tlangai jobordosti ke domki somki roi amte herok chung koktuma nugo je jobordosti khlaiye namani hake amte ke a jaga thai najangma bage a chini tipra sarok amono against kok saga ke protest khage ke bonono bujago tokjago khlaiye jobordosti khlaiye najago hake je proshashan tongnai je hapang tongnai rokbo a je malik company rokno support khlaiye tiprasa kri rokno hngake ja jaga kun mote ke thalik rok bagan rok khlaiye cha jamani a jaga no borok jobordosti khlaiye nanani chesta khlaio a tiprasa rokni yakni tai amo simia tiprasa rok rungsrungnani job khlainani hine aguli rogobo thangi tongokobo domki somki rok rejangnai lama rogo tai Durga Puja ni jorao rogo hngake Durga Puja chanda nok malik bara malik borno siminaya a jaga student tongnai bara tongnai rent tongnai kwbangma burung tiprasa rungsrungnai rok borno sudise kwbang khlaiye chanda jobordosti khainani hayake riya hngake butok khlainani bage club ni bisingtwi domki rejangnai somki rejangnai cheng kwbangma video nugui tongo amtibo amano renani thanglia youtube haipana kwbangma amte hai choliwi tongo amo chini tipra sarok amoni bagino thanchaklai kokti sanani nangnai je chini tipra sa leader rok je kokti sai tongmani tipra sarokni bage kok sawi tongnai bongni ukluk thangai bongni uklugo tongtutei jengbo borok bai baksa kok mati sanai chini tipra sarokni je hamkraino tui jeng ma sanlainai chini tipra sarokni je yok samani amono tui jeng ma sanlainai yok sama manani nangnai party no nayawi tiprasa ngai dofano se manai bo party ngage jesa party ophan tongdi amo borok hamia jesa jagao no tongnai amoni bagino dofano wanchugi samung khlainani nango o kamio leader tongnai rok baksa buksu je kami develop khlaiawi nijini bohok chimu wanchugi tongnai ro amo joto party no sawang borok nijini dofan no wanchuk di amte haikeni kamio develop khlaimangla khaisi kubi kok sawi tongo jagao haisi ayang illegal bangladeshi to haimasing hain tongo hake chini kamini je leader tongnero bo borno bo develop ni samung khlainen nango amdi khar rangsawi tongo ingya haisi kubi kok sanan thagao jagao tiprasani bagi samung khlaidi hinja tinja bai samung choliya kami rogo tamani bagi developing yang tong amo wanchuk ni ke belekhine sana je bumagrani je wanchuk mani samung no amono kaham ke je bini kok ramani amo haikeno samung khlai ke tiprasarok developing na haisi aka amte haikeno norong nukhuna tiprasani leader je aguli ni simini rele jora humai thamani tiprasarok ni manta soktaino sanai botaba amo bai ingje yange kwbangma je triprani je kami tongmani joto jagaono thangai kamini bisingtikhe central government haike indian government no PM no memorandum yafarnai kami tiprasani joto kami jagaono haike burung phano memorandum yafarjangnai ingtong to haike amte haike no bokbangma kami wo tiprasaroni kami amsayo thangi tongo o kasibun sabromna amo sabrom tomoni ঠিক আছে তখন আমবাই যত দরকার না হতে চেন চড়াই পারিব রোড ব্লকেট মা কিনেছি ইকোনমিক ব্লকেট মা কিনেছি রেল লাইন সব তাও 5000 নি উপর চিঠি মারনে কেন পারা দে তামো বিদনিয়া তামো সুমো তামো জক পারা ক্লাব পার্টি নিয়ে তিপ্রাসা লিমার হলে গাবন বই রেডি বলে না যত না মুসকান দাও মত Siapa gadang tu? Gardang bisi sabrom tahu para kamu dua para ya dado yang sini dado yang pakai dado tuh yang sini dado tabuk seng surai bario dor kanang ke bloket kini seng saya tongnya si sarati praja tiprasa jadi posat terbesar masa tong ke sarati praja masa emat tongnai ready tong di manik saha babu yang ke tabuk abon iskan seng sorkar nanti saya mau khairna bagai IPF tina thokaikha mane tiprasana thokaikha kintu IPF tirok chup tongphano tipramo thana tabuk bubagarna thokaikha mane tiprasana thokaikha chengkhe chup tongya dili jora himai thangka amo baiba khana yanka tabuk surai bari dorkana ka sonai kintu abon iskang norno
বেবাইসা পুরা জাতি ত্রিপুরা সড়ক পারাপারানি থেকে চিঠির হনায় প্রধানমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে তাবুক দাদু 5,000 10,000 চিঠির হনায় পারাপারানি বছর চিঠির হনায় আবার সাগরে দিক বছর ওজন থাকনো 10 কুইন্টাল রাখনো 10 কুইন্টাল তাবো খাই ও সুরাইবার হিও ব্লক খাই আমরা খাইতো না বন্ধুর দিত না Yes, yes. ত্রিপুরা সারক Eh, আমি খাইতো না বন্ধুর দিত না কয় কুইন্টাল কামো দাদা 10 কুইন্টাল 10 কুইন্টাল কাম মুদি না অফিস পংনাই বলে হ্যাঁ পুনছো পুনছো dah hambai di prasaki জয় di prasaki জয় hambai